Kejadian ini kan Mbah. Wong ki nang warung kae, kono kae. Iki Lawi yo warung lawi. Kualip ya Mbah? Anu, Mbah. Awalnya gua nak hari sakit gitan. Pada bulan kita sakit keler. Ya ini lengkap. Ayo mupet. Ya baru patak patak gua tuh baru. Nah, saya bilang gelongok, walah ini buat lampu besar. Terbang utak kalau kopi. Oh, maksudnya ada mau kopi rakyat tuh Mbah. Wangin ngono bener ketok. Kopi itu mengambil dari kaki itu. Jadi dia. Ini dia. Lo aja sebut asal berapa pula coba masuk. Aduh baru itu tak kaki itu. Hujan, udah mau itu. Tinggal kan dengan putih-putih ini. Oh, kok yo salju deh. Walah, jangan kulak. Betul kan? Jokai sembarangan. Yang penting bahagia. awet nom di sini. Usia 83 tetap bahagia.